Dhâddhi sè koca' lanjhâng omor nèka bhâghus sebbhudhân. Makè mon omorra 30 taon, 40 taon, tapè bhâghus ghi' odi'na, èsebbhut, bibir basah menyebutnya. Mon ghi' bâdâ almarhum. Ghi' napa bhunten? Alonca' la bherres rèya. Satèya jârèya bi'-dhibi'. Tarètan, tarètan satèya la. Yâ, ngarèya la kabâdâ'ân masalah kènè' rajâ. Biyasana bherres ta' bherres. Arembhâk-rembhâk, roko' tadâ', rembhâghâ ta'. Rembhâghâ ta' bherres. Palèng mora rembhâk bân sè matè. Arembhâk bân sè odi', roko' tadâ', rembhâghâ ta' marè. Ghi' napa bhunten? Nek roko' sè odi' mata kabâca. Nèka? Ghi' napa bhunten? Dhâddhi, al-ihsan nèka para tan-tarètan sadhâjâ, omor sè nomer 2. Bân nèka yang diholi. Untuk napa? Untuk ditiru. Mabâdâ hol nèka mon Kè Mahfud ta' parlo, ton, ka tahlil kaulâ bân ta' parlo. Ta' parlo. Ta' parlo, ton. Sè parlo ka tahlil, ka sholawat, bân napanya, wa tawasau bil haqq, wa tawasau bis sabr. Nèka para kaulâ bân biyan nèka neng hol. Mon Kè Mahfud ta' osa, kok nyaman, enjoy, kok sakinah neng kobhurân kassa. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Pon napanya pon bâdâ neng ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hol nèka kèng abâ' terro dâ'-nyandâ'â. Nèka rè-karèna ihsan daripada Kè Mahfud bân para ru-ghuru kita sè èholè mangkèn nèka para tan. Kè Mahfud nèka salama kaulâ tao, kita patè abit. Beliau nèka para tan-tarètan sadhâjâ. Napa sih? Beliau nèka padâ bân talèna tèmbhâ ka'rowa. Sè dâri napa ka'rowa? Sè dâri karèt. Kan bâdâ talè tèmbhâ sè celleng. Sè lancung ka'rowa, sè dâri karèt. Napa artèna? Tegas tapi tidak keras. Luwes tapi tidak lemah. Nèka wataknya, sifatnya Kè Mahfud selama kaulâ tao, walaupun sebentar. Tegas tapi tidak keras. Sèra sè ngoca' Kè Mahfud nèka keras, kèng bâddhâna nè'-kènè'. Tidak, Pak. Coba bâddhâna rajâ. Arassa kehilangan karena tadâ' sè akhirnya cegghâ tadâ'. Tegas tapi tidak keras. Luwes tapi tidak lemah. Bilâ pon keluar dari prinsip, no comment, no confront bagi beliau. Tidak ada komentar, tidak ada napa kopres. Enjâ' kok mon èsoro keluar dari syariat. Nèka beliau. Padâ bân talèna tèmbhâ, talèna tèmbhâ ka'rowa sè dâri karèt èpalanjhâng model, èpalanjhâng sanèka, endâ'. Èpamodel persegi tiga, endâ'. Persegi panjang, endâ'. Persegi empat, endâ'. Oval, endâ'. Èpamodel bhunter, endâ'. Coma tidak mau kompromi, lamon èghuring aghâbây jhâjhân, aghâbây rokon. Ghi napa bhunten? Èpadâremma bhâi pola. Ayo. Èpabungkona iyâ la, èpalanjhâng iyâ. Persegi tiga iyâ. Kèng mon èghuring ghâbây jhuko', sorry. Jadi kakè mabut. Tanya'aghi pon ka sè pon napa nyamana, napa nyamana sè katemmo, sè areng sè akanca sareng beliau sè bâk akhir. Kaulâ pon cè'-kèjjhâ', coma alhamdulillah. Bânnya' beliau nèka napa nyamana sè èbâghi ka kaulâ, walaupun dengan bisik-bisik tetangga. Timbang do'ana. Mèlana kaulâ hadir ka'dinto, kaulâ nadi otang ka beliau nèka. Kèya Fatihah kaulâ. Nèka holan, nèka para tan-tarètan, dhâddhi padâ bân dondro. Padâ bân dondro kè mokka ki. Sakeluarga kabbhi. Kanjeng kabbhi. Padâ katoronan buri sèttong. Artèna bhuju'. Bhuju' sèttong. Kèya, do'ana bân ngaceppo, èparèngè pak-sapak, èparèngè pak-kompak. Kè moghâ sènga' potong. Amin, Allahumma amin. Dhâddhi kembali para tan-tarètan, sè bhuto ka hol nèka kita. Sè bhuto ka hol nèka kita. Kita napa polè pas èbhârengngè kalabân Al-Qur'an, para tan-tarètan sadhâjâ. Napa Al-Qur'an nèka? Al-Qur'an nèka, para tan-tarètan sadhâjâ, nikmat besar yang hanya diberikan dâ' ka umat Muhammad. Ommat sabellunna ta' èberri' Al-Qur'an. Ghina bhunten. Napa Al-Qur'an? Al-Qur'an nèka kalamullah, al-munazzal ala Rasulillah, al-muta'abbad bi tilawatih, al-mutahaddi bi aktsari suratih. Nèka Al-Qur'an. Al-Qur'an panèka kalamullah, dhâbuna Allah. Al-munazzal ala rasulih, sè ètoronnaghi dengan kredit. Al-Qur'an nèka toron dengan kredit. Kredit. Dâri Lauh Mahfud ka dhunnya. Mon dâri langngè' ka Lauh Mahfud satu kaligus. Neng malem Lailatul Qadar. Mèlana redaksina neng Al-Qur'an, "Inna anzalnahu fi lailatil qadr." Anzala yunzilu inzal, toron saprèya. Padâna bân orèng lakè' asaor ka rèng binè' kan inzal, apa? Jrek, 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 jrek. Kan bânnè jrek, oh, apa dâ', nang, jrek, jrek, kan ta' kredit, kan, Pak. Langsung jrek, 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 jrek. Karena Lailatul Qadar. Asaor. Kan bâdâ jrek lambâ' nèka kan bângaseppo mbah-mbah kaulâ bân biyâ nèka kan kèng mèskèn. Sè kakanan nèka malarat, ghina bhunten. Ngoca' can sèttong bâlè', "Lè', saor." "Èngghi, pon, coba ka saor." "Iyâ, saor la, mara parènta." "Parènta apa yâ tadi napa?" "Iyâ, tekka bâng-cabrâng ro kella." "Tadâ'." Jhân-jhân. Tuh, Bu. Iyâ, saor do'ana. Boleh. Asalkan niat saor. Saor do'ana. Pakai buka do'ana. Boleh, sunnat ini kalau ta' nemmo aèng, ta' nemmo korma, ta' nemmo napa, buka do'ana. Sunnat iyâ, iyâ, bangsa ta' buka. Nèka baratan. Dhâddhi, Al-Qur'an nèka dâri Allah ka Lauh Mahfud satu kaligus. Blek nih, satu paket. Allah. Nah, setelah Lauh Mahfud ka bâbâ nèka, Allah adhâbu, "Inna nazzalna dzikra litubayyina linnas." Nazzala yunazzilu tanzil. Tanzilatan tanzalan, kalamullah al-munazzal ala rasulih. Dhâbuna Allah sè ètoronnaghi dengan kredit dâ' ka utusna. Dâri Lauh Mahfud nèka ka dhunnya. Mèlana berjarak. Kewajiban Jumat nèka justru setelah Kanjeng Nabi di Madinah. "Wa idza nudiyatis shalah min yaumil jum'ati fas'au ila dzikrillahi wa dzarul bai'." Nèka di Madinah. Jauh rentangnya dengan kutiba alaikumus shiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum, jauh rentang waktunya nèka dengan napa, "Walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi." Sabila. Jauh rentangnya dengan innamas shadaqat lil fuqara'i wal masakin wa ibnis sabil. Dhâddhi toron, yâ. Toron napa nyamana? Coma akhèr nèka para tan-tarètan sadhâjâ abit Qur'an nèka la kan ta' toron. Kanjeng Nabi duka, anu, gelisah. Sossa. Sossa. Pola Allah la duka ka engko'. Pola engko' bânnya' sala, apa Al-Qur'an abit. 3 tahun tidak turun, padahal palèng dângkat 3 bulân. 2 bulân toron Al-Qur'an nèka para tan-tarètan sadhâjâ. 3 tahun Kanjeng Nabi nèka ta' napa nyamana ta' ètoronè Al-Qur'an bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian para tan-tarètan sadhâjâ toron ayat. Wadduha. Karowa, neng sorat napa karowa? Ma wadda'aka. Wadduha. Wadduha wal laili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Walal akhiratu khairul laka minal ula. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Wadduha, demi waktu duha. Wal laili, demi waktu malem. Wadduha wal laili idza saja, gelap gulita masuk menjadi gelap peteng. Dhedhek. Geguyuban ca'na wong Jawa. Wadduha wal laili idza saja. Ma wadda'aka rabbuka. Enjâ', Pangèran abâ' ta' meninggalkan. Nèka pas Allah nèka takbir, pas Rasulullah takbir, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar." Berarti Allah ta' duka ka engko'. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Al-muta'abbad bi tilawati, orèng maca Qur'an nèka ibadah, walaupun ta' tao ma'nana. Bahkan barokahna maca Al-Qur'an nèka bara' napa, mèyan? Dè', Al-Qur'an nèka secara global bisa memberikan syafaat. Asyam wal Qur'an yusfa'ani fil abdi yaumal qiyamah, rawahu Tirmidzi. Puasa rèya bân Al-Qur'an bisa memberikan syafaat lagghu' pagghi' dâ' ka sèttong kabulâ. Dhâddhi, mèyan mon terro ollè syafaat, bahkan terro napa nyaman, terro sembuh, andi' panyakèt napa? Nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa'u wa rahmah. Panyakèt atè, panyakèt apa, bânnya' maca Qur'an, palebur maca Al-Qur'an. Bahkan para tan-tarètan sadhâjâ, sè tan-tarètan nèka sè lebur maca Qur'an, sè lebur mendengarkan siaran-siaran, harus mangkèn nèka lebur maca Qur'an sebelumnya. Pasèra orèng sè lebur mendengarkan siaran, berita-berita, pekabaran-pekabaran, tapè ta' lebur maca Qur'an, ghindheng. Napa polè mangkèn bânnya' hoak. Ghina bhunten? Burung mau, bisa TV nè putingngaghi. Ghina bhunten? Karena korang maca Qur'an. Tidak seimbang, tidak balancing, tidak stereo antara informasi sè dâri langngè' bân informasi sè dâri bhumè. Padahal harusnya seimbang. Karena manusia nèka andi' dua bhâdhân, bâdâ sè kasar, bâdâ sè alos. Sè alos. Mungkin lebih banyak ka sè alos nèka, padahal sè alos nèka sè èkoca' manusia. Sè molèya ka akhèrat sè alos nèka. Ghina bhunten? Mon sè kasar bilâ pon tompes cekka' neng kobhurân. Ghina bhunten? Rogi orèng nèka pon mèkkèrè sè kasar, èpakan sè kennyang, mon sakè' dhibu', mon sakè' dhibu'. Sè dâlem sakè' tadâ' napa. Terutama kaum binè' nèka bâgiân BCW, mon temmo jârâ, bu. Sè dâlem jârâ, ta' pèkkèrè jâgâ. Èpaghânteng-ghânteng, èparajin-rajin, bilâ pon tompes èbâghi kaulâ. Kan ghindheng. Ghina bhunten? Èpakamma bân èpalempo-lempo, èpajhâmo-jhâmo, èpaolahraga-olahraga, èbâghi ka bhidhâr ola. Kan ghindheng. Ghina bhunten? Ghelluna. Torè pèkkèr. Sè èkoca' manossa justru sè dâlem, sè ajhâlâna ka, sè ajhâlâna è dhunnya nèka sè dâlem. Sèdhâ, innalillahi wa inna ilaihi raji'un, sèdhâ, sèdhâ. Nèka kodhu bherri' informasi kèya, tarètan. Mon sè dâlem nèka kakorangan informasi, bahaya. Mon coma kopèng dapat informasi, mata dapat informasi, tanang dapat informasi, soko dapat informasi. Tapè sè dâlem ta' dapat, tidak ada balancing, bahaya, odi'. Sangghân. Nyangsang, ghina bhunten? Yâ torè lebur ka siaran, yâ torè lebur ka berita, tapè palebur ka Al-Qur'an. "Ma tarakna fil kitabi min syai'," dhâbuna Allah. "Ma tarakna fil kitabi fil," Engkau tak pernah meninggalkan dalam Al-Qur'an tidak urusan apa. Makin maju sains dan teknologi, Qur'an pagghun bâdâ neng attas. Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim. Justru sains dan teknologi nèka makin maju, sebenarnya syahadat kita nèka makin matang dan masak. Tapi kenyataan lagi, arèya mon ta' èidinè Allah, ta' bisa. Masyaallahu kana wa ma lam yasya. Ta' bisa bâdâ HP, ta' bisa bâdâ kapal, ta' bisa. Justru bâdâna HP, bâdâna kapal, tandhâ dâri kebesaran Allah. Makin yakin ka Allah, makin mantap syahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Tapi kenyataan makin merosot. Dengan HP kita ta' pajhâng, jangankan ka Pangèran, ka abâ' dhibi' ta' tao, ta' kennal. Allah. Ghina bhunten? Bhidhâ nèka, pas èghâbây ghengghu, ada titik di belakang koma. Nanti, nanti, ya, belakang. Nanti, ya, ibu ini kena kono-kono, bânnè na-kana. Ano' na'-kana' jhâ' no' makono'. Adâ' bângsa no'-kono' sè na'-makana'. Kenapa ta'? Bahaya. Bahaya lamon no'-kono' na'-makana'. Kenapa ta'? Ampon ajhâl, dhâddhi mèyan lakè pon ta' tao ka ma'nana. Bâca pon, èbâca. Ya Allah. Bân bisa memberikan syafaat Al-Qur'an. Ash-shiyam wal Qur'an yashfa'ani fil abdi yaumal qiyamah. Al-Qur'an bân powasa jârèya bisa memberikan syafaat dâ' ka sèttong kabulâ lagghu pagghi' neng arè kiyamat. Allah nèka lambâ'ân, tarètan. Allah kaya. Allah nèser. Dina pon bân ta' tao nahu sèra. Èbâghi patèna bân Allah. Bânnya' orèng nèka tao nahu sèra, tapè ta' kennal. Maca bismillah kowè ta' tao. Bismillahirrahman, kalabân nyebbhut namana Allah. Sèra Allah nèka? Ta' kennal, padahal ma'ane bâjâna bâdhi pon ngelotthok. Tapè ta' kennal ka Allah Subhanahu. Anapa ta' èberri' pemahaman nèka, "May yuridillahu bihi khaira yufaqqihhu fiddin." Dhâddhi, makè sampèyan ompamana ta' mondhuk, tapè lebur maca Qur'an, napa polè mondhuk? Lebur maca Qur'an, èberri' tao bân Allah, yâ entalè pemahaman. Ngartè. Sèngghâ Allah nèka sèra. Mangkèn nèka bânnya' orèng matè omor 30 taon, walaupun èbhendhem 60 taon. Matè kan 30 taon, ta' kennal ka Allah. Bilâ ta' kennal ka Allah, posa. Ka bân dhibi' ta' bisa, sapa bân dhibi'? Dâri dimma? Bâdâ è dimma? Allah. Marè è dhunnya rèya dâmma'a abâ'? Sina bhânten? Èngghi. Nèka para tan-tarètan sadhâjâ. Bân Allah bhâkal èberri' pemahaman ma'nana Al-Qur'an, bahkan patè dâri ma'na ghânèka. Dasding ansi, antitesa, esensial, hakikat ma fil Qur'an. Dengan catatan, è dâlem macana nèka niat Ibadah. Al-Qur'an al-munazzal. Kalamullah al-munazzal ala rasulih, al-muta'abbad bi tilawatih, al-mutahaddi walau bi aqsari suratih. Sè nentang Al-Qur'an, the challenger, monentang Al-Qur'an. Coba mungkin lakar bâ'na bisa ghâbây sapadâna Al-Qur'an, dhâbuna Allah. "Qul in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mitslihi. Wad'u syuhada." Olok kompanyong-kompanyong bâ'na, kanca-kanca sè ahli sastra, ahli bahasa. Mon ta' parcajâ bahwa Al-Qur'an kalamullah, dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka para tan-tarètan sadhâjâ. Bân mungkin coma ngèra. Al-qata' mal qata', wa mal adraka mal qata'. Al-qari'ah mal qari'ah, wa ma. As-santriyu mas santri, wa ma adraka mas santri. Tapè napa ma'nana? Ètèmbhâng bân al-qari'ah mal qari'ah, wa ma adraka mal. Inna anzalnahu fi lailatul, wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul Qadri khairum min alfi. Laèn nèka. Dina bhânten. Nentang, jangankan neng ayat sèra sè mampu. Bismillahirrahmanirrahim. Nun. Titik. What the meaning of nun? Wallahu a'lam. Napa polè? Yasin, alif lam mim, kaf ha ya ain shad. Nun sè harap. Nun titik. Napa ma'nana nun? Alawa' lakon, alawa' lakon. Sadhâjâ ulama tafsir, sè dâhulu maupun as-salaf wal khalaf. Allahu a'lam bi muradih. Allahu a'lam bi muradih. Ya Allah, ya tao pon, dâri kan nonjok napa pon. Kacaukan. Kèna mantep. Ta' nèng-tandhingè, ya, napa polè? Yasin. To, kaf, ha, ya, ain, shad, alif, lam, mim. Kèna mantep. Nentang Al-Qur'an nèka para tan-tarètan. Bân nèka merupakan nikmat yang paling besar, termasuk dari maknana Ar-Rahman. Ar-Rahman, Bismillahirrahman. Ar-Rahman al-Mun'im bi jalaili ni'am. Ai bi ni'amil jalail min idhafati sifah lil mausuf. Ar-Rahman, èdhâ sè aparèng rajâ-rajâna nè'mat. Rajâ-rajâna nè'mat nèka bâdâ empa'. Bâdâ empa'. Pertama, bâdân abâ'. Nèka èbâtessa. Mèlana jhâ' ghâbây maènan abâ' nèka. Sèra sè mempermainkan abâ' akan dipermainkan bân abâ'. Bilâ abâ' dipermainkan bân abâ', akan menjadi sebuah permainan sesaat, tapi kerugian dunia dan akhirat. Karena abâ' nèka nikmat yang besar. Dâri pejju. Sperma. Sè ampon, cerot. Dhâddhi manossa bân Allah. Alhamdulillah. Ghi napa bhunten? Pejju. Sampèyan mon ajhuwâl tellor ajâm kampong, èjhuwâl 100, ètanya'aghi lambâna. Tellor 100. Dimma, Cong, lambâna, Cong, ko' mellèya tello trek. Mon 100, ghi napa bhunten? Mangkèn kantos 150, kan? Tellor ajâm kampong. Karo kan sè tellor ongghu, mon tellor ajâm Australia, karo kan tor-telloran. Bahaya mon anu ka Australia, Bu. Napa nyamana bânnya' ngakan kacang? Ollè ngakan kèng jhâ' polana lor-telloran. Iyâ kan? Larangan tellor. Pas sampèyan ompamana nyambi pejju sakèng du, pejju, pejju. 50 rupiah. Sampèyan, Cong, è dimma bâ'na capo' jin, Cong? Ghi napa bhunten? Pejju sè dhâddhi abâ'. Ghi napa bhunten? Pejju asal abâ'. Pas bân Allah èpadhâddhi manossa, sè dhâbuna Allah, "Idz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah." Manossa khalifatullah. Bâkilla Allah nonton. Karena mon bânnè manossa ta' bisa tènga aghâbây tatangghâ, aghâbây lorong, aghâbây kehidupan, aghâbây hataman, sholawat. Ta' bisa mon malaèkat, ta' bisa. Sè aghârâbâ tana, sè atanèya, sè adhâghângnga, ta' bisa malaèkat ta' tao. Mèlana bân Allah sè èghâbây wakèlla kaangghuy napa, "Innal arda yarithuha ibadiyas sholihun," manossa. Manossa. Padahal manossa dâri pejju, pejju nèka sperma. Sperma nèka mani. Mani nèka antem. Antem menjijikkan. Pas dhâddhi abâ', alhamdulillah. Alhamdulillah. Sokkorè. Bârâmma carana nyokkorè abâ'? Sambi ibadah ka Allah. Sambi adu'a ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sèra sè andi' abâ'na ta' sambi ibadah, ghâggâr. Ghâggâr, makè pon pangkaddhâ tèngghi, makè pon dhunnyana bânnya', makè pon èlmona bânnya', tapè kabânnya'an ghânèka ta' sambi ibadah, ghâggâr. Sobung dilawan napa polè Allah? Kèna bhunten. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Dâri nèka sombong dhusa rajâ, teman. "Al-kibriya'u izari, man naza'ani naza'tu." Sombong rèya tang selendang, dhâbuna Allah. Sapa sè ara'-ra' dâri sèngko' kajâ, èrampas bân sèngko'. Engko' sè berhak sombong. Karna engko' lakar kaya, karna engko' maha segala maha. Tapè mon manossa, dâri pejju. Kèna bhunten. Pertama, essèna Ar-Rahman, Al-Mun'im bi jalailin ni'am, ai bi ni'amil jalail, min idhafati sifah lil mausuf. Sè nomer dua, èberri' Islam. Alhamdulillah. Bahkan Islam kaulâ bân sampèyan nèka Islam ahli sunnah wal jamaah. Nèka sè Islam sè ètoronnaghi bân Allah Subhanahu wa Ta'ala ka Kanjeng Nabi. Islam ahli sunnah wal jamaah nèka para tan-tarètan sadhâjâ masih ada pintu terbuka untuk dâ-mabâdâ dâ-bâdâ. Dâ-mabâdâ dâ-bâdâ. Napa dhâbuna Allah? È dâlem Al-Qur'an Allah adhâbu, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islama dina." Dina. Nèka neng sèttong tandhâna jhâ' Islam nèka aghâma sè èkaridhoi bân Allah. Bân Islam nèka para tan-tarètan sadhâjâ sejak dâri Nabi Adam sampè' ka Nabi Muhammad. Muhammad. Coma saamponna dâpa' ka Nabi Muhammad, Islam nèka lengkap. Islam Kanjeng Nabi nèka bâdâ dâri nabi-nabi sabellunna, bahkan lebbi lengkap. Dhâddhi mon sè kassa 25 persen, 15 persen, èpacampo bân Islam sè pon èparèngaghi ka Kanjeng Nabi menjadi 100 persen. Nèka. Pas neng ayat laèn Allah nèka adhâbu, "Wabtaghi fima atakallahu darul akhirata wa la tansa nasibaka minad dunya." Sarè perkampongan akhèrat jiyâ kalabân apa paparèng-paparèng Allah. Paparèng dhunnya, paparèng akhèrat, èberri' omor, èberri' bâkto, èberri' pangkat, èberri' èlmo, èberri' apa, harisma, wibawa. Sambi sango ka akhèrat. "Wabtaghi fima atakallahu darul akhirah." Tapè wa la tansa nasibak. Nèka para tan-tarètan sadhâjâ, dhâbu wa la tansa, jhâ' kaloppaè dâ' ka bâgiyân odi'na bâ'na è dhunnya merupakan labâng untuk nambâi sèttong napa dâ-bâbâdâ. Sehingga Islam Ahli Sunnah wal Jamaah mabâdâ halal bihalal. Berpijak kepada wa la tansa nasibaka minad dunya. Jadi masih terbuka untuk nambâi sèttong ibadah. Macem-macem ibadah sè napa nyamana bâdâ dalil secara napa nyamana, secara tegas, walaupun tidak secara tersurat, tersirat, baik di dalam Al-Quran, As-Sunnah, maupun dari sahabat, neng ka'dinto Islam Nusantara nèka para tan-tarètan sadhâjâ, polana bâdâ dhâbu la tansa nasibaka minad dunya nèka. Dâremma carana untuk mempersatukan sebuah bangsa yang bermacam. Oh, pabâdâ haul. Oh, pabâdâ sholawatan. Oh, pabâdâ khataman Quran. Oh, pabâdâ pangajiân minggu. Oh, pabâdâ arisan. Oh, pabâdâ lem-olem. Onèng ka lem-olem, Dangki? Lem-olem nèka tarètan mon padâ di napa nyamana dibeddah. Nèka seakan-akan syariat Islam nèka ta' menerima. Coma bâdâ neng wa la tansa nasibaka. Jhâ' rèng nyombhâng nèka, 100 kodhu èpabâli 100. 100. Nèka kan maposang ka mereka, ca'na sadhâka nèka. Mon ta' èpabâli 100, punya kan, aduh, ya, ya, ya. Knalpot bocor. Tanggongan. Sih kan? Èngghi. Islam kan, ca'na tao ca'na sè ngajhi langghâr-langghâr lambâ', sapa sè arè berri', èpènta polè, bhâkal ètompa' jhârân, po. Tapi kenapa ulama kita diam? Wa la tansa nasibaka minad. Perlu dibutuhkan oleh kehidupan sosial masyarakat bersama. Neng lem-olem nèka sè jhâu dhâddhi semma'. Sè bessèt dhâddhi bârâs, sè loka dhâddhi napa bhunten? Orèng nèka bilâ pon dâ' entar, berarti dâ' damai. Wa la tansa nasibaka minad dunya wa ahsin kama ahsanallahu ilaik wa la tabghil fasad, wa la tabghil fasad, innallaha la yuhibbul mufsidin. Nèka para tan-tarètan sadhâjâ. Dhâddhi, napa nyamana tradisi-tradisi religius neng kehidupan sosial kemasyarakatan nèka sangat, sangat bânnya' maslahat, baik dâ' ka sè odi' maupun dâ' ka sè matè. Cè' rè ngoca' Islam Nusantara nèka bid'ah, otabâ Islam anyar, kèng korang ngajhi, otabâ kèng ghuruna nèka lopot. Otabâ kèng molaè ghi' kènè' lèng-ngalèlèng ka luar negeri, bilâ pon dâ' dhâplok abâli ka dâlem negeri. Iyâ, ta' ngèdhing napa karo aku. Nèka para tan-tarètan sadhâjâ. Jadi, kembali polè, al-muta'abbad bi tilawati, al-mutahalli bi aksyari. Nèka Al-Qur'an. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Èberri' Islam. Sè nomer tello' èberri' Al-Qur'an. Al-Qur'an. Sè nomer empa' nèka ma'nana Ar-Rahman, èberri' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Allahumma shalli alaihi. Kullun nabi, kullu rasul li ummatihi atiyah. Sakabbhiyânna nabi, sakabbhiyânna rasul èparèngaghi dâ' ka ommaddhâ nèka paparèng. Wal atiyah lil muhtajin. Sedangkan paparèng nèka untuk orang yang butuh. Umat-umat sebelum kita nèka bhuto ka nabi, bhuto ka rasul untuk mateppa', masèpa', masalpa' kaodi'ânna, baik secara individual maupun komunal, vertikal, horizontal, urusan dhunnya bân urusan akhèrat. Parlo bâdâ nontong. Atiyah, paparèng. Nabi Adam paparèng ka ommaddhâ. Nabi Nuh, Nabi Yunus, sampè' ka Nabi Isa sabellunna. Tapè Nabi Muhammad. Napa Nabi Muhammad? Hadiyah. Wa Muhammadun hadiyatun. Nabi Muhammad nèka hadiyah dâri Allah. Wal hadiyah lil mahbubin. Hadiyah nèka èkaandi' orèng. Dhâddhi ommat Muhammad nèka èkacintai bân Allah, sehingga èdhihadiyai Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli.